Jestem Herman Holmes, fantasy-detektiv, cel się posebne raziskano. Tole sztukę, poglądajcie, a widzicie, je detal na uchodnych dworycznych wratach u niegdanej hotel na Stanetowej ulicy. Ten symbol oznaczuje hotel Stoplo Postelio. Serwiste hotel Stopla Postelio. Ja, vendar nikjer nisem zasledil podatka, koliko teh detajlov je na vratih. Poglejmo. Imamo podatek. Ja, wrócza postelja. Mogoče sem pa rahlo utrujen. Radio Fantasy.